Kynchingni Sura News kocha rabawai ang Tabita Maji. Breaking news. Assam Kokrajhar district wai ni Dolgram songai bepangkai kochado towa ara bepangkai kochado ni nugu towa udo dasmani gamon. Tini ningi news kocha rabani cameraman Joshua Rabha Dolgram songai survey gasaya. U survey wai utung report maso uwo i somai nang cheya. Parbat Jora wai pring cameraman Joshua Rabhani report, news kocha Rabha. Sura News kocha rabawai ang phaiyar tining je nangi Dolgaon hasongai birat sundor jaga aro birat nema, birat penem kenchek kenchek tu ang phaiyar ubai tining nangi gambrua nangi ang seng phaiyar je nangi kocha jeti ni bisonai bepangke population towa nang marapa aro bepangke nugu towa ibai nangi kocha jeti aro bepangke soingka towa origin ang dunjunga. Ampring sir, tining ang phaitana je nang Dolgaon songai, nangi Dolgaon hasongai, ampring ibai nangi kocha jeti ara kocha Rabha bepangkai nang ibai bepang gor ba bepangkai nugu gana towa kai i songai? Apaji proshno sengao, uni proshno uttor ai ang dune nigina bubu. Bortoman ni songai 2019 ai. 2019 ai. 108. Bortoman ini mane maximum idea no jonosongkha saya 250 gana. Aro gor saya bortoman ujin piching ne towa 63 gor. 63 gor. Acha, acha. Pring 63 ghor nang, mane kocha ni nuguo 63 ghor towa arki. To ampring ara bepangkai gana population apa dasman nane? Population no, bepangkai gana nang marap towa arki. Population no sini ambako ujibai 2019 ai sino. Motamoti 21, 19 ai ang hisab la tras 208. 208. Oh, 208. Lagar mane maximum ini idea arki sa jong do pare hona. Yuba do se hona. Ano sa do sa do lai mane 250 jon gana amar population mane saya arki. Acha, acha, acha. De busun je kenching pango apana tining, de ara bahut apanai pring tining ning manau je tining soingka dasmanau i songai je epangkai gor towa, epangkai soingka towa, tining dasmanau bahut bahut apana busun je.